¿Por qué Constantine utilizó un gato para viajar al infierno? La película de Constantine del 2005, protagonizada por Keanu Reeves, es una que sin duda tiene muchos detalles interesantes. Anteriormente estuvimos haciendo un análisis profundo de uno de los detalles más notables sobre el protagonista de esta película, sus tatuajes. Pero, ¿qué hay de los detalles que quizás han sido desapercibidos? Siento que este es el caso con lo que estaremos hablando en este video. Por supuesto, gracias al título de este video sabes que me estoy refiriendo a una duda que quizá te hiciste, pero dejaste ir tan rápido como lo pensaste. O al menos ese fue mi caso. Estoy hablando del por qué es que John Constantine utilizó un gato para viajar al infierno. ¿Qué razón específica tendría el exorcista para viajar con el gato? ¿Será que los gatos ocultan un secreto más oscuro de lo que pensamos? ¿Será que podamos ver el regreso del gato en la secuela de esta película? En este video, estaremos analizando cuán importante es el rol del gato en esta película. Y para más videos de tus series y películas favoritas, no olvides suscribirte a este canal. Bienvenidos a Oasis Geek. Para poder entender todo esto, primero debemos revisitar la escena en la que el exorcista utilizó el felino para viajar al infierno. En la película, John Constantine investiga el aparente suicidio de Isabel Dodson, la hermana gemela de Angela Dodson, una detective en busca de respuestas. Sospechando una causa sobrenatural tras la muerte de Isabel, Constantine necesita confirmar la localización de su alma. Para ello, realiza un ritual para viajar al infierno y comprobar si Isabel está atrapada allí. Constantine se sienta en el apartamento de Isabel, rodeado de objetos que le pertenecieron, estableciendo una conexión personal con su energía. El exorcista agarra un gato negro que también le pertenecía a Isabel. Constantine deja saber que los gatos son buenos y que están mitad adentro y mitad afuera. Entonces John lo coloca en su falda. Las connotaciones místicas del gato negro son esenciales para el ritual. Constantine utiliza el gato como foco del ritual. Lo mira fijamente a sus ojos reflectantes, los cuales actúan como una puerta al reino de los espíritus. Este momento subraya el papel simbólico del gato como puente entre el mundo mortal y el infierno. Sumerge los pies en un recipiente con agua poco profunda, un conducto místico tradicional utilizado a menudo en rituales de purificación y para mejorar la conexión espiritual. Es probable que el agua actúe como una herramienta de conexión a tierra y amplifique la efectividad del ritual. La combinación de una intensa concentración, la presencia del gato y el agua desencadena la transición espiritual de Constantine. De repente se encuentra en el infierno, una versión calcinada y apocalíptica de los ángeles, lo que confirma que el alma de Isabel está atrapada allí. Ahora, sabiendo todo esto, comprendemos que el gato era muy necesario para el ritual, ya que sería el portal al infierno, por supuesto, sin cometer el único pecado imperdonable por Dios, que por cierto, no es tan imperdonable según lo que vimos en la película. Continuemos, porque esto nos deja con varias dudas. La primera de ellas siendo, ¿por qué el gato tiene connotaciones místicas? La respuesta a esto es más sencilla de lo que crees. Los gatos han estado asociados durante mucho tiempo a cualidades místicas y sobrenaturales en todas las culturas, debido a su comportamiento enigmático, sus hábitos nocturnos y sus ojos penetrantes. A menudo se les considera puentes entre el reino físico y el espiritual, capaces de sentir a los espíritus y proteger contra las fuerzas negativas, como en el folclore japonés y escocés. En las tradiciones europeas, los gatos negros estaban vinculados a las brujas, consideradas sus familiares mágicos o brujas disfrazadas. Los antiguos egipcios adoraban a los gatos, asociándolos con la diosa Bastet, símbolo de protección y fertilidad. En varias culturas, los gatos son símbolos, tanto de buena suerte, como el maneki neko de Japón, como de malos presagios, como las creencias celtas sobre los gatos negros. También representan la transición, a menudo vistos como guías del más allá o detectores de espíritus, lo que amplifica su papel en las prácticas místicas y la cultura popular como símbolos de magia y misterio. De ser así, ¿habría algún otro animal que Constantine pueda utilizar para viajar al infierno? En teoría sí. Constantine podría utilizar otros animales para viajar al infierno dependiendo de su significado simbólico en las tradiciones mágicas. En la película, la asociación folclórica del gato con el cruce entre mundos lo convertía en un conducto ideal,
pero otros animales podrían desempeñar papeles similares. Los cuervos son a menudo vistos como mensajeros entre la vida y la muerte en la mitología. Podrían funcionar como psicopompos, guiando almas o rituales. Las serpientes son vinculadas al inframundo y la transformación que podrían servir como símbolo del descenso, mientras que los perros, como Cerbero en la mitología griega, podrían actuar como guardianes o anclas del viaje. Los búhos, con su percepción nocturna y sus vínculos con la sabiduría y la muerte, podrían tender puentes entre reinos. Las arañas, símbolo del tejido de conexiones, podrían proporcionar metáforas de portales a través de sus telas. Cada animal posee atributos místicos únicos que Constantine podría adaptar a un ritual para acceder al infierno. Si hay tantas posibilidades, ¿por qué escogieron al gato específicamente? La elección de un gato para la escena del viaje al infierno se debe a su fuerte simbolismo místico y temático. El folclore reconoce a los gatos como criaturas capaces de atravesar el reino físico y el espiritual, lo que los hace ideales para los rituales que implican transiciones sobrenaturales. Su mirada reflexiva y su sensibilidad a las energías invisibles refuerzan la atmósfera mística de la escena. Además, un gato encaja de forma natural en el entorno doméstico del apartamento y transmite una intensidad tranquila y solitaria, perfecta para el ritual meditativo de Constantine. Desde el punto de vista cinematográfico, la asociación icónica del gato con el misterio y lo oculto proporciona una resonancia cultural inmediata, al tiempo que sirve de un paralelismo sutil con la enigmática naturaleza de Constantine como mediador entre el bien y el mal. ¿Existe alguna explicación de esto en los cómics o alguna situación en la que Constantine haya utilizado un gato u otro animal para viajar al infierno? En los cómics de Hellblazer, John Constantine utiliza diversos métodos mágicos para atravesar reinos, incluida la creación de portales a otras dimensiones y realidades. Aunque se ha encontrado con animales y espíritus sobrenaturales, como el fantasma de un gato en Hellblazer número 85, no hay ningún caso concreto en el que utilice un gato u otro animal como conducto para viajar al infierno. La representación del uso de un gato para tal ritual parece ser una elección creativa exclusiva de la película de Constantine del 2005, más que una adaptación directa de la serie de cómics. ¿Será que podremos ver a Constantine utilizando un gato en la segunda entrega? La implementación del gato es muy interesante, y que podríamos ver que se repita sin problema alguno en la secuela de la película. Tendrían que implementarlo en una manera que haga sentido, y más que todo, que no se vea como un detalle repetitivo y monótono. Quién sabe, quizá veamos a Constantine utilizar al gato para viajar al infierno con el fin de hacer un trato con un demonio, como por ejemplo, el segundo de los caídos, quien se dice ser más poderoso que el mismo Lucifer, y de quien se está rumoreando que hará una aparición en esta secuela. Personalmente me gustaría ver cómo implementarían un animal distinto, para que se expandan las opciones del exorcista, pero me gustaría que lo hagan con un animal que sea poco común verlo. Lamentablemente, tendremos que esperar a ver si algún tráiler futuro nos puede revelar este detalle, o si no, esperar a que la secuela de la película se estrene, y de esa manera confirmar si estaremos viendo algún otro animal que ayude al exorcista a viajar entre los reinos. Pero cuéntame lo que piensas sobre todo esto. ¿Te gustaría ver que utilicen nuevamente un gato para que Constantine pueda viajar al infierno nuevamente? ¿Te gustaría ver una situación distinta en la que Constantine utilice un animal distinto al que ya vimos? ¿O crees que es algo que no se debe repetir en la secuela? Comparte tu opinión en los comentarios. Y para más videos de tus series y películas favoritas, no olvides suscribirte a este canal. Estás en Oasis Geek.